Lomi maga senna manre, purai manre lisuni, maga tangnga benni, lettu subuh pi nengkasi lisu, cemme dio maga dan lain sebagainya, nappa lisu. Iyatu anak-anak e nakko mappakkiro nakennani tu pepatah. Makkeda jalan-jalan sepanjang jalan, singgah menyinggah di pagar orang, pura-pura cari anak ayam, ekor mata di anak orang. Yakko engka anak-anak betta mappakkoro, tabe, siddi pabburana. Siddi pabburana. Agero, panrei apang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaminang maloppoe saddanna, uwillau doangengngi, bare insyaallah tama manengngi suruga. Ero maloppoe saddanna. Ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namu maraga loppona saddatta, yakko de' tapessui sekke'ta, de' tu tatama suruga. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa subhanaka la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal allamul ghuyub. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teristimewa kepada Ananda Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidenreng Rappang, kemudian Ananda Dewan Pembina, Adinda ya, Dewan Pembina Darud Da'wah wal Irsyad Kabupaten Sidenreng Rappang. Alhamdulillah, beliau adalah ternyata putra terbaik daripada Tete Aji. Alhamdulillah, sudah jadi pimpinan pesantren, mendirikan pesantren, bahkan menjadi pelopor pendirinya pondok pesantren yang ada kita sekarang ini tempati. Alhamdulillah, tanah-tanah suruga. Kemudian bapak-bapak para pejabat sipil, militer, Polri yang sempat hadir, para pengurus Darud Da'wah wal Irsyad, cabang, yayasan, semua tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, tokoh wanita, dan seluruh hadirin wal hadirat tanpa kecuali yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, mega tau biasa makkeda, de' nawedding mammaulu tauwe. Nasengngi aga bid'ah narekko mammaului tauwe. Alhamdulillah, ternyata di Tete Aji ini masih ramai maulidnya, insya Allah. Amin. Kenapa? Karena alhamdulillah, orang Tete Aji identik dengan Darud Da'wah wal Irsyad. Engka denre alena ketua pengurus, apa namanya itu, ketua dewan pembina makkeda massikola koe ko diniyah. Iyaro diniyah jokka mopi, Pak? Masih jalan atau mau jalan? Masih jalan atau mau jalan? Mau jalan. Tapajokka ero. Aja' na laing-laing tonroi passikolai ana'ta, narekko engka sikola agama, sikola agama. Iyatu sikola agamae nabentu'i alena anana'e. Insya Allah iyatu harapatta matu ke depan, insya Allah. Tabayangkan, nakku TK, sibawa sisala tu sibawa Raudatul Atfal. Magai narekko te aga ku makkelongi elonna elo biasa. Contoh, yakku engka teka makkelong, umpamanya elonna, topi saya bundar, bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya. Tapi ku TK Islam, Raudatul Atfal, insya Allah di DDI nanti ada seperti itu, maka itu dirubah. Tuhan saya Allah. Coba kita sama-sama. Tuhan saya Allah. Allah Tuhan saya. Kalau bukan Allah. Terima kasih anak-anak. Coba bayangkan, mulai dari dini anak kita itu sudah ditanamkan ketauhidan untuk mengenal siapa Allah. Siapa? Tuhan saya, Allah. Kalau bukan Allah, bukan Tuhan saya. Al-Uzza, Lata, itu Allah bukan? Bukan, bukan Tuhan saya. Yesus itu Tuhan Allah, bukan Allah, bukan Tuhan saya. Artinya, anak kita dari kecil sudah tertanam Tuhan. Jangan pernah khawatir, makkeda nakku mi tette aji, ku mi DDI massikola nanae. Namanya Pak Doktor Ali, insya Allah akan muncul orang-orang terbaik di Kabupaten Sidrap ini. Saya mau ceritakan satu hal. Ketika Pak Habibie jadi presiden, pernah jadi presiden Habibie, Ibu? Ketika jadi presiden, pernah datang di tempat waktu kecilnya. Jauh lebih pelosok dibanding dengan Tete Haji. Ke atas. Palanro, kalau pernah tahu Palanro di Kabupaten Barru, Palanro naik ke atas, kira-kira ada 7 kilo, 8 kilo naik ke atas. Di pinggir gunung. Ketika beliau waktu jadi presiden datang di tempat itu, "Tabe, saya mau turun dari sini." Dalam ker, tidak enak rasanya. Apa yang dikatakan Pak Habibie? Beliau minta, "Tolong saya diantar ke sungai." Milloi Pak Habibie, "Antaraka nawaseng lo saloe." Wettunna lettu ku saloe, Pak Habibie dia pegang air di situ. Nakarawai waena saloe, nappa makkeda, "Lebih dari 40 tahun yang lalu, ketika saya mandi dan memandikan kuda di sungai ini, tidak pernah muncul di benak saya bahwa saya akan menjadi orang nomor satu di negeri ini." Iyaro lebbi 40 taung selawe, nakko engkaka mekkue, engkaka dio ko, pau dio to, nyarakko naseng, de' nengka natama ko akkalekku, makkeda eloka mancaji presiden. Belum pernah. Tapi ternyata sejarah telah membuktikan bahwa saya sudah menjadi presiden ketiga Republik Indonesia. Jadi tidak menutup kemungkinan, insya Allah ada santri dari apa, Al-Barakah ya. Insya Allah ada santri dari Al-Barakah DDI nanti, Teti Haji ini, yang bisa jadi bupati di Sidrap, insya Allah. Amin. Appeki masija bare ana'ta nakenna. Tapi de' tu nakko de' tafatama ana'ta ko, de' tu nakennaki. Makanya tafatama ni masija matu. Insya Allah tidak menutup kemungkinan ada dari santri di sini nanti, insya Allah, yang akan menjadi kepala kantor Kementerian Agama nanti di Kabupaten Sidrap. Ada yang nanti insya Allah akan menjadi Kanwil Agama di Sulawesi Selatan, insya Allah. Katu buktina alena Pak Gasali. Alhamdulillah sudah pernah jadi kepala kantor Kementerian Agama. Tidak menutup kemungkinan, insya Allah, ada dari alumni DDI di sini yang akan menjadi menteri nanti di Republik Indonesia ini, insya Allah. Amin. Bahkan tidak menutup kemungkinan satu saat ada yang akan menjadikan posisi Jusuf Kalla sebagai wakil presiden Indonesia dari Teti Haji. Amin. Amin. Tidak menutup kemungkinan. Kenapa? Barakka'na parillo doanna anre gurutta. Upakkolingi pemeng, kenapa? Barakka'na parillo doanna anre gurutta. Yakko Puang Allah Ta'ala natarimai, de'gaga persoalan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalenna wenniewe mammauluki. Insya Allah. Mudah-mudahan barakkana. Magi saba'na tolo mammaulu? Salah satu sebabnya nasaba isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, ya de'e nirulle nrekengngi angke'na, nassabari nengka ero pammasewe, nasaba engkai Nabitta. Menengnge de'i gaga Nabitta, de' gaga tello. Menengnge de'i gaga Nabitta, de' gaga sokko. Menengnge de'i gaga Nabitta, de' nipancaji linoewe. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, de' utusukko Muhammad sangadinna mancaji pammasemo ri lebo'na tanae. Iyana sukkurukketta, magai menengnge eloki rekeng-rekengngi sininna pabberena Puang Allah Ta'ala, sininna pammasena Puang Allah Ta'ala engkae tatarima, maka narekko engka komputer super canggih, ancuru'ni komputer e, de'pa nacappu nikmat engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala setiap orang. Contoh, narengngi Puang Allah Ta'ala mata sibawa pakkita. Narengngi Puang Allah Ta'ala duccili sibawa parengkalinga. Narengngi Puang Allah Ta'ala aje dengan kekuatan untuk berjalan. Elokka podangngi to teri aje nasaba nappatta siruntu, tabe, tania tu matae makkita. Ibu, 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 tania tu matae makkita. Tania to tu doi cile marengkalinga, Pak. Tania to tu ajewe joppa. Nulle makkeda tete je, nappa nakka paccarama mappakkue. Manengka tania matae makkita. Tania duccile jokkae, aga senna mamarengkalinga. Aga pole makkita, tania matae, eloki mita buktina. Mega ladde tau engka matanna, de' naulle makkita. Banyak pemilik mata yang tidak bisa melihat. De'na cedde tau engka duccilinna, laing ipauangngi, laing nabaliangngi. Kega ko lao, nasellenye tedoku, saudara. Engka ga duccilinna ero? Engka. Magi na de' narengkalinga? Tania duccili marengkalinga. De'na cedde tau engka ajena simata monro bawang liu. De' naulle joppai. Magi na de' naulle joppai? Nengka ajena. Nasaba tania ajewe ipake joppa abawang. Aga pale pakkitaki, aga pale parengkalingaki, aga pale pajoppaki, yetu pakkitaki pammasena Puang Allah Ta'ala engkae nataro ri matatta. Iyanatu ipake makkita. Pammasena Puang Allah Ta'ala nataro ri duccilitta, iyanatu ipake marengkalinga. Pammasena Puang Allah Ta'ala nataro ri ajeta, iyanatu ipake joppa. Na iyahe pammasewewe, weddingngi nalai Puang Allah Ta'ala. Wedding nagette Puang Allah Ta'ala dengan dua cara. Yang pertama, sekaligus essoewe makkitaki baja hilang pandangan mata. Magai nagettengngi Puang Allah Ta'ala pammasena engkae ri matatta. Wedding to cara yang kedua. Apa itu? Nacicili Puang Allah Ta'ala. Hari ini ditarik sedikit, besok dikurangi sedikit, lusa nalai toi sesa, gangkanna pede lao essoe, pede kabur pakkitatta. Nacicilni Puang Allah Ta'ala pammasena engkae ri matatta. Tabe, nulle engkana nakenna cicila koe kapangnge? Hah? Engkana nakenna cicilan? Sudah ada? Hati-hati, jangan sampai lunas. Nasaba ku lunasi, monroi matatta, lennye pakkitatta. Narekko nalani pakkitanna Puang Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala ri matatta, monro matae, lennye pakkitae. Narekko natarekni Puang Allah Ta'ala pammasena ri duccilitta, melebar seperti parabola, siaran tidak bisa diterima. Narekko nalani Puang Allah Ta'ala pammasena ri ajeta, monro ajewe tojo, de nawedding ipake joppa. Coba, saya mau bertanya, siapa yang mampu mempertahankan? Dokter mata, sakit mata. Dokter THT, sakit telinga. Dokter ahli tulang, mapeddi uttuna. Dokter gigi, kerak-kerak nataro peddi isi. Siapa yang mampu mempertahankan? Hanya Allah. Nasiaga linero. Matatta, eloka makkutana. Engka elo balui matanna siwali ko 100 juta? Ada? Icungkili matatta siwali tapi warengngi doi 1 juta. Maga tasedding? Yakko maddenne'i doitta ero 100 juta naseng maddenne matanna? Apa mate selekeng ero? Coba bayangkan. Telinga juga begitu, de nulle. Bayangkan. Iyaro engka narengngi Puang Allah Ta'ala, de nasiangke dengan triliunan rupiah. Tete gare, egana pabberena Puang Allah Ta'ala. Engka mopa mayase na iyae. Engka mopa yase na pakkita mata, yase na duccilia, yase na gasenna uttue, yase na ajewe. Masih ada rahmat Allah yang lebih di atas dari ini. Narekko de'i gaga ero pammasewe, de gaga manyameng ipeneddingi. Engka tu pammase narengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, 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 Bapak. Engka tu pammase narengngi Puang Allah Ta'ala, ko de gaga ero de gaga manyameng. Engka ga? Engka mu anu ta, Pak? Magi na macawe, Bu? Aga tabayangkan, Ibu? Engka tu pamberena Puang Allah Ta'ala, Pak, ko de gaga ero de gaga manyameng sedding. Apa itu? Teppuni kere makan ya? Magi na de gaga teppu. Apa itu? Perasaan. Salah paham si Bu ye. Pasti salah si ero pikiranna. Perasaan. Ya ko de gaga perasaan, ada nggak yang enak? De gaga madeceng nakko de gaga perasaan. Semua hambar. Kemudian iyaro perasaan yang adil. Pada-pada siddi rupa tau perasaanna. Contoh, Ibu, Ibu, makan gula rasanya? Bapak, makan gula rasanya manis. Yakko engka manre golla onna ele kue na de na macenning, lo siku pate padecengi memeng ni tinrota, aga ngare tu lo terjadi. Ku manreki golla na de na macenning. Ya. Perasaan itu tidak pernah bohong. Tello ianre, tello irasakan. Sokko ianre, sokko irasakan. Beppa ianre, beppa irasakan. Bale ianre, bale irasakan. De'pa gaga tau manre panggang manu, onde-onde narasakan. Tete gare. Tapi, Bu, Ibu, Ibu, narekko mapeddi matata, sukkuruki. Magai, mega dokter ahli mata. Mapeddi ducilita, banyak dokter ahli THT. Mapeddi ututa, engka dokter ahli tulang. Mapeddi babuata, engka dokter ahli penyakit dalam. Tapi ku masolangi perasaatta, insya Allah, lettu ya essoe de'pa gaga dokter ahli perasaan. Engka nakko siddi dokter ahli perasaan? De'gaga dokter ahli perasaan. Makanya, mega ladde tu tau mate mendadak gara-gara perasaan. Mega ga? Mega silalona pole pasae. Mate anu. Manengka, na silalona pole pasae sibawaka. Laoki mitai. Setelah kita pergi lihat, magi na mate, majai perasaanna. Silalona ro joppa-joppa, nappa mate, mate perasaanna. Magai, de'gaga dokter ahli perasaan. Mate gara-gara perasaan. Namu silalona pole galungnge, namu silalona pasae, namu silalona pole kantoroe, namu silalona pole aga, maja peneddinna, mate gara-gara perasaan. Oleh karena itu, khusus untuk kita di sini, saya akan memberikan dua pesan tentang perasaan. Namu yami tatiwi matu lisu ye, cukup. Dua hal tentang perasaan. Nomoro siddi, tajagai laloi perasaatta, bare tuli makanjai penedditta. Aja na cedde macai si, cedde majjallo si, anu cedde macairi si, anu cedde. Engka ga biasa pajjallo koe? Engka paccairi koe? Iya, lo tanya kere. Bapak, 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 biasa ki nacairi ibu e? Ibu, Ibu, biasa tacairi bapak e? Kapan muncul kemarahan di dalam diri, pasti perasaan tidak enak. Jadi aja tapabbiasa ero perasaan tidak enak. Oleh karena itu, jaga perasaan masing-masing supaya selalu enak, selalu enjoy, selalu bagus perasaan kita. Itu satu. Yang kedua, jamin laloi perasaanna to laingnge, aja na tersinggung gara-gara idi. Iya dua tapasang. Insya Allah aman. Yakko tajamini perasaatta, tajamin toni perasaanna to laingnge, aman. Tidak ada lagi pertikaian. Yasengngi matanre nilainna iye perasaangnge we, de'gaga manyameng ku de'gaga ero. Engka mopa pammasena Puang Allah Ta'ala, yase'pi na perasaangnge. Yakku de'gaga iyaro, de' nawedding magaga perasaan. Ku de'gaga ero, de' wedding makkita matae. Ku de'gaga ero, de' wedding joppa ajewe. Narekko de'gaga ero, de' wedding mangkalinga ducilie. Aga kira-kira ero? Ah? Apa? Napas. Purani mita tau, de'ni gaga nyawana moto mopi sappai appona. Tidak ada. Magai napase, napas diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita untuk hidup. Kebutuhan primer mayor untuk hidup. Eloka makkutana, Pak, Tete Aji Juppandang siaga kilo? Berapa? 200. 200 kilo. Esso-essoki menre Juppandang? Ah? Napala ladde menuju Juppandang, de' naesso-esso menre Juppandang. Makkukue eloka tanaiki, esso-esso tajama. Wekka siagaki manyawa siesso? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Iyaro pabberena puammu, nikmat engka narekko puammu rampe-rampe lalo. Wekka siagaki manyawa siesso, Ibu, Ibu? Wekka siagaki manyawa siesso? Bapak? Oh, de'na nisseng bilangi. Tai-tai gare. Rampe-rampe, yakku de' taisseng bilangi, mappammula matu ku subui, Pak, purata massempajang subuh tu data bilangi. Satu, dua, tiga, empat, lettu baja ku subui. Siessoni, tapi aja'na tabilangi, iya pauangi. Iyatu nappase'e messu muttama ilalenna tassiddi menne antara 20, 25 kali. Jaji ilalenna tassijangnge wekka 1200 messu iyatu nappase'e. Wekka 1200 sijang. Jadi di dalam satu hari dikali 24, wekka 28.200-na. Napas keluar masuk setiap hari manyawaki itu wekka 28.200-na messu muttama nyawae. Yasengnge anu pulang pergi, Pak, kadang-kadang pergi tidak bisa pulang lagi, kadang-kadang pulang tidak bisa pergi lagi. Begitu. Makkutoro nyawae, messu muttama, kadang-kadang masuk tidak bisa keluar lagi, kadang-kadang keluar tidak bisa masuk lagi. Betul? Betul? Makanya saya tanya dulu Ibu, Bapak diam. Pak, Ibu, Ibu, yakku messu'i na de'na nulle tamai, mage senna? Ulangi, belum sepakat. Ibu, Ibu, yakku messu'i na de'na nulle tamai, mage senna? Tangkalingani, Pak, jawabanna Ibu e. Yakku messu'i gare na de'na nulle tamai, berarti mate. Cocok, Pak? Mitaui bapak e mate. Naseng naissengi rahasiata ibu e makkeda ku messu'i na de'na nulle tamai mate. Bapak e si. Bapak. Yakku tamai na de'na nulle messu e, maga tosi senna? Mate lalengi gare, Bu, nasaba. Bapak Ibu, tabe, jangan salah paham. Yang kita bicarakan ini adalah napas. Aga tapikkiriki di. Nah, napas itu ketika keluar lalu tidak bisa masuk lagi, pasti mati pemiliknya. Mattamai na de' nulle messu e pemeng, mati juga pemiliknya. Yakku de' tapercaya, tapessurengnga sijang, aja tapatamai. Mati pemiliknya. Nah, siapa yang bisa lagi, sekali lagi, siapa yang bisa menjamin keluar napas bisa masuk lagi, masuk bisa keluar lagi? Padahal dalam satu hari, Pak, wekka 28.000 messu muttama, 2.800, 28.800 kali keluar masuk. Siapa yang bisa bayangkan, tasedding mappammula tuoki wekka siagani ro messu muttama nappasetta? Bayangkan, Pak, berena Puang Allah Ta'ala. Keluar tidak bisa masuk, mati, masuk tidak bisa keluar, mati juga. Tabayangkan? Coba gare. Nasiaga linero nappase nakko eloki waja. Malasa lagi tau sampai ke Singapura narekko mega doi'na lo mabbura. Apalagi ku nappase'na na malasa. Bayangkan siaga linero. Dalam satu penelitian, iyaro nappase'e satu kali keluar masuk, satu kali keluar, narekko ibandingi siba oksigengnge, ipakengengngi sibawa to malasae, to? Biasa ka to malasa pake oksigen? Kalau dihitung itu harganya 300 rupiah satu kali bernapas. Nakku 300 rupiah harganya satu kali bernapas, berarti ongkos napas kita satu hari 8.680.000 rupiah. 8 juta 680-na sebbu, narekko ikali 300 mi rupiah siseng mannappase, bayangkan, eloka makkutana, engka mulle mpajai 8 juta 640 sebbu? Nulle engka makkeda, waja iya, tapi siagani umuru'ta, waja manenni. 60-na taung, 50 taung. Inilah pemberian Allah yang ada pada diri kita saja. De' taulle nrekeng egana angke'na. Nassabari iyaro nabberengngi Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng, nasaba engkai Muhammad. Magi. Jaji nakku pante mi tapenre siddi makkue. Ya, tello mi batu tapenre makkue dan lain sebagainya. Coba ungkapkan rasa terima kasih. Tapi alhamdulillah engka toni hadir. Apalagi ku tello ta mi takiring, de' ki gaga maccue, awi Puang. Makkeda maki magi napakkuro memang, nasaba wettunna Nabi Adam iciptakan, yaitu tabe Nabi Adam iciptai, ipancaji ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saba iyatu Nabi Adam ka pole suruga. Pole suruga. Magi nengka mattama suruga Nabi Adam? Tabe ucaritangngi cedde iyala sebelum aga senna loka ko molu'e. Wettunna lo ipancaji neneta Adam, mapprotes malaeka'e. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 2000 taung sebelumna ipancaji neneta Adam, engkani Muhammad, tapi dalam bentuk nur, cahaya. Dalam bentuk cahaya. Iyanatu saba'na, wettunna neneta Adam elo ipakawing sibawa Hawa, iyatu sompana salawa wekka tellu lo Muhammad. Hadirin yang berbahagia, mappamula neneta Muhammad. Magi Nabitta niaseng Nabi besar? Nabi Muhammad, peringatan Maulid Nabi Muhammad, biasa ada Nabi besar. Nasaba Nabitta rampe riale makkeda, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Puang Allah Ta'ala jagaika, Puang Allah Ta'ala pakkeadekika, aga nasukku napakkeadekekku. Sebentar kita bahas ini. Jaji mappamula neneta Adam, ijagai yetu Nabitta lettu tama ku ambo'na Abdullah. Wettunna tama ku ambo'na Abdullah, langsung Abdullah pada saat itu bercahaya. Langsung bercahaya. Maka tasedding. Kenapa? Karena Nur Muhammad sudah masuk di Abdullah. Iyanatu saba'na toriolota, Pak. Pak, Bapak, engka toriolo koe? Ada yang umur 60-an ke atas? Ada, tabe. Iyanatu saba'na toriolo to, Pak. Nala cenning rare ro Nur Muhammad. Nasaba wettumma natama Nur Muhammad ku alena Abdullah, langsung Abdullah bercahaya. Semua yang melihatnya kagum melihat Abdullah semua. Karena kenapa? Engka Nur Muhammad mattama ri lalenna watakkalena. Engkai cahayana Muhammad. Iyanatu saba'na toriolota nala cenning rara Nur Muhammad. Poangngi. Podaki. Jaji toriolo itu biasa, Pak, nakko lolo joppa, nappa napakeni wajunna, nappa lo yolo na camingnge. Nappa nabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim." Nabaca cenning rarana. "Nurung Muhammad maccayya ri liwatakkaleku, mallebbang ri sininna tubukku, ajana yolo patterru iya pada to mata cerai." Pura iyaro nasapung watakkalena, dia berjalan, semua orang kagum melihatnya. Nappero nabaca-baca Nur Muhammad. Lette ku Aminah, akhirnya Aminah yang mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itampui, de nengka nasussai tomatoanna. De nengka namasussa Aminah wettunna natampu Nabitta. Narimakkuannanaro idi, pekkogi carana anakta wedding toi menjadi orang besar. Napagguruki Nabitta, "Addibu auladakum qabla wiladah." Paggurui anakta sebelumna tajajiang. Biasa, Pak? Pak, Ibu, biasa ni tapagguru anakta sebelum tajajiang? Sadar ko natu masuk ko nana. Aja lalo mi bettana. Begitu. Pernah? Supaya anak kita ini keluar menjadi anak saleh salehah, taat kepada Allah, menurut kepada kedua orang tuanya. Pekkogi carana? Tabe. Narekko eloki matinro, idi oroanewe sebelah kanan perempuan. Jadi, perempuan di sebelah kiri. Kenapa? Karena perempuan diposisikan pada tulang rusuk sebelah kiri. Kemudian yang kedua, narekko eloki engka tau, misalkan pawa matane, ero bicara lo su'na ko mattampui tauwe, engka to mattampu. Yero idi bapae illo doangengngi wenni-wenni calon anakta. Biasa mua? Biasa carana tasapu-sapui bawana beneta wekka tellu siwenni. Engkalingai, Pak? Tasapui bawana beneta wekka tellu siwenni. Babuana. Yasengnge babuana beneta, yawana arona, yase'na wanena. Itu perut. Ibu? Ibu? Biasa mua nasapu-sapu bapak ibu? Biasa mua nasapu-sapu bapak, bapak ibu? Hah? Biasa mua ibu? Babuata? Magi ta macawa, pada seddi kulelleng ibu iya. Isapu babuana ibu, setiap malam, tiga kali sebelum tidur. Jadi makanya kita di kanan. Jadi kita balik langsung istri. Sapu babuana. Bacangi parillo doang. Bismillahirrahmanirrahim. Parillona doang Nabi Ibrahim wettunna millau anak ri Puang Allah Ta'ala. Rabbi habli minas salihin. Satu. Rabbi habli minas salihin. Dua. Rabbi habli minas salihin. Tiga. Tapalani? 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 Oke, kita ulangi. Satu kali. Taruh tangan di bawah dada, di atas perut, tarik ke bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Tarik lagi. Rabbi habli minas salihin. Tiga. Rabbi habli. Ulangi. Coba, Ibu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oh, kasih seragam dong. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Magi bapak ini ada nama tenedi lo baca. Itani gere. Toli ibu e mettomi nahara. Iyanaro tabaca sarekkuammengngi anakta matu, bayangkan, 9 bulan 10 hari kita bacakan setiap malam, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin," maka anak akan lahir taat kepada Allah, menurut kepada kedua orang tuanya, karena dia anak yang saleh, saleha, insya Allah. "Rabbi habli minas salihin." Selanjutnya, Ibu, Ibu, hal ini napammulai Nabitta ri bolana. Ibu, tasaya ga bapak e? Madodo, Pak. 20%. Ya, ku dihitung dari suaranya. Coba-coba ri bapak e. Bapak, Bapak, tasaya ga ibu e? Baik, 80%. Ternyata ya, saya kasih sayangnya dengan membuktikan dengan suaranya yang besar. Pada godang ku pesantren, gurutta Doktor Ali. Ibu, Ibu, tasaya bapak ibu, tasaya tongeng. Menengnge engka mate salah satunya, ibu ega atau bapak ega. Menurut idi, kega makanja yolo? Hah? Ibu, kega ibu? Bapak e gerep. Bapak e yolo tangkalingani ibu e. Naku idi, Pak, ya ku kada harus mate salah satunya, tega to makanja yolo. Idi bapak atau ibu yolo? Ibu e to gerep. Eloki maga ku mate ibu e, Pak. Mana tahu sih ini bali, Bu? Naissenna. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasaya benena, benena Nabitta nahormati lakkainna. Betul? Betul? Makkuto makkutete Aji? Ah? Makkuto makkutete Aji? Ya, kude mulai malam ini mengambil hikmah maulid. Bisa kita seperti begitu, insya Allah? Iya, nasaba maderri to tu mappakkue, tabe taddampengeng apa. Biasa to engka makkunrai, tabe taddampengeng, biasa to engka makkunrai alena elo mancaji urane. Na de'pa nenre lakkainna nanennani. Iya, nappa nasuro lo manre, pekko carana massipa nanre we tama napuraki munenna. Biasa to mega makkunrai alena elo mato ri lakkainna. Engka ga biasa makkoro, Pak? Coba gere, coba gere, teki mitau bapak mette ya. Bapak, biasa ga engka makkunrai alena elo mato ri lakkainna? Biasa? Biasa. Tabe, Bu. Aja naidi mangatoro, warengngi siddi makkuke ketentuan ni. Nigi-nigi makkunrai elo kuasai lakkainna, elo matoro i lakkainna, elo matoro lakkainna, elo kuasai lakkainna, maka mulai pada hari itu pintu surga ditutup baginya. Makkeda maki di makkunraie, magani pale idi nauranewe maneng mangatoro, aja tatoro i lakkaitta, aja takuasai lakkaitta, aja tapassai lakkaitta, tapi maraga tosi carana makkunrai, assiorengi lakkaitta. Taissenni caranya assioreng? Ha? Upodangi carana? Upodangi carana? Ha? Tapi khusus untuk idi bubu e yolona, di surah An-Nisa ayat 84. Nakoloki massioreng lakkaita. Tapi iyaro idi ajana tapake di ibu-ibu apa kuro. Anakta na tapawang. Iyanatu saba nakukkawingi tauwe, de nawedding marukka. De wedding marukka, biasa to engka tau kawing, laittoi na baca-bacana, mappagguru salami. Yakko pura ko matu mammanikana, akkede lalo ko muallejje poppanna lakkaimu atau ajena lakkaimu. Biasa engka makkoro, biasa engka makkoro. Biasa engka makkoro. Taddampeng atau madoraka mappakkue mappagguru salai. Ya, masa nengka lo soro de ya leja ajena lakkai tabe taddampeng adi, puraka naruttung ranja gara-gara kuang. Iya naruttung ranjang, magi naruttung ranjang, sila iya isuro mappasikarawa. Purana sikarawa napaluppenna botting sialleja mappakkue maruttung ranjangnge. La ilaha, alammo de cettane aggeppa benena. Tania bonga-bonga, Bu. Magi nakko maenreni segi nappa purana mappakkurang saba engka tu tau nabici memenni botting makkunrai ki laleng. Makkada ko pura ko sikarawa matu, akkede lalo ko mualleja ajena atau poppanna lakkaimu aja naparenta ko matu. Jaji purana sikarawa napaluppenna lo male. Aga ko uranewe kasi de nisseng alena, naelo yalleja poppanna nakkedo cedde pallawangenna poppanna yalleja. Pingsangi lakkainna lari to mappagguru salae. Bekku carana nalaingi pagguru makkoro. Nakku eloki assiorengi tapagguru anakta. Tabe nakku engka anakta elo botting, yakku elo isikarawa botting, elo ipakawi bottingnge, aja lalo ga marukka ri lalenna kamarana bottingnge. Aja ga marukka, appessangi nangkalinga lakkainna ipakawi. Maraga carana, yakku makkedani Puang Imang, "Ikuti saya." Accoerika, engka ga Puang Imang koe? Ya, makkoro accoerika. Nakku mabbicara Ogi, nakku bahasa Indonesia, "Ikuti saya." Nappa makkeda Puang Imang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nappa etteki idi, calo botting, nappa etteki mabbotting makkunrai laleng. Namakkeda, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nappa tamma elo tassiseng, nappa makkedaki, "Massara'gi Puang Allah Ta'ala na Nabi Muhammad, wassara tuo lakkaiko." Nakko pura tabacangeng mappakkue lakkaita e, laki-laki seperti layang-layang. Pawani, mau terbang ke timur silahkan, ke barat oke, ke utara silahkan, ke selatan pun Anda dipersilahkan. Tapi ingat, gulungan talimu di tanganku, saudara. Aja na mabela ladde elo magguru maga. Jaji, Ibu, Ibu, elo mopi maceri lakketa? Toba memang ni wenni we. Ha? De'na nelo, Pak. Tapi aja tosi di bapak itu mappakacai-cai tosi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta narekko loi mappanguju, Ibu, mappanguju Nabitta, nairita ku benena, umpamanya Aisyah. Apa batena tu Nabitta molli benena, tania asenna nateppu. De' napada idi. Nakko yolli beneta, asenna teppu Hindong. Kambe. Engka yaseng kambe ku ga? Oh, de' magaga. Nabitta ku nolli benena Aisyah asenna Humairah. Yakku irite ku Aisyah mappanguju. Yero Aisyah lari tolo mappanguju. Namu de' niolli, lari tolo mappanguju. Maga tasedding. Bapak, Bapak, Yakko mappangujuki naita beneta, nalari to lo mappanguju, eloi maga? Eloi maga? Eloi? Maccio. Makkugare, Bu? Yakko naita bapak e mappanguju, nalari to lari nalo mappanguju, na de ni molli, berarti eloi? Ah, iyanatu saba'na Ogie degaga yaseng ambo cio. De tu gaga istilahna Ogie ambo cio, aga mingka? Ah, idi tu missengi. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Aisyah radhiyallahu anha, narekko mappanguju Nabitta, naelo to mappamagasenna mappanguju alena, dena maccio. Eloi mantara Nabitta gangka pintunna bolana. Yakku lettui pintunna bolana matu, narenre Nabitta, mello doanni, newa majjama Nabitta, nabau limanna Nabitta, kemudian mello doang, tennapodo napassalamaki Puang Allah Ta'ala, eh, surona Allah Ta'ala lettu lo lisu. Naello doangengngi, Bapak, Bapak, makkutomma ribu e. Makkutomma ribu e. Narenre ne kulalengnge nappakinni moli mata na bajama-jama sibali mata nappakinni lo doangeng. Makkutommaro. Ibu, ibu. Mendegere nasaba bapak e. Idi ibu tu makkutomma ribu. Ha? Mau mengambil hikmah? Kita coba esok. Jaji atau sih, Pak. Jama ki lo, Pak. Maksudnya, majjama siaga napa? Lo majjama. Wah, hikmah maulid, Pak. Yaregi bapak e makkeda, "Ibu, ibu, boleh kita mau maulid onani itu?" "Boleh, Kak." "Ayo, antar dong sampai ke pintu." Wah, to, nanti napa sih lo yantar lo ke pintu. Jangan. Kita coba-coba kebaikan itu bagus. Insya Allah. Hadirin yang berbahagia, pura ero Nabitta narekko joppai keluar dari rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiga empat langkah gilingi Nabitta. Tangkalingai pasenna toriolota, Bapak Ibu, narekko elokko salai bolamu, gilikko muitai. Aga? Aga, Pak? Ulangi, Ibu. Narekko makkeda toriolota, narekko elokko salai bolamu, gilikko muitai. Coppo bola. Elokka taneki. Aga gunana ita coppo bola? Egana paseng-pasengngero. Tania coppo bola, Ibu, Bapak, tania. Narekko elokko salai bolamu, na gilikko muita coppo engkae ri bolamu. Bettuanna narekko lakkai joppa benena naita, iyaro coppo engkae ri bolae, tania coppona. Benena naita, narekko bene joppa, lakkainna naita. Tapi Aisyah denre eno, ligiring irita ku Nabitta, pura mappanguju. Pura mappanguju na denre Aisyah. Jadi ero Nabitta, "Weh, de, de, cantiknya kamu, Aisyah." Yakku pake dapuretta, laja na tolo tettokoro. Apa insya Allah de'pa narapi Pangkajene, lennye ni bayanganna. Aisyah tetto pura mappanguju. Kita bayangkan, yakku mappakkero, maka akan terbayang wajahnya di mana pun kita berada. Nulle siwenni duampennini, wih, didi, uddaniku sedding, mage naca, weh, nengka mappakkua cantik pattettok yolona pintue. Manengka mappakkua tero, ero yarasa cenning rara, Ibu. Maka mungkin setelah 3 malam, narekko tellumpenni mabbenni, makkirinni SMS, makkirinni WA, "Buat dindaku tercinta di kampung halaman. Dari kandamu yang merindukan engkau sepanjang masa tanpa batas di rantau orang." Isi SMS, "Rindu sahaya bukan sedikit, nyaris mati semalam-malam, bantalku pelukku tangisi karena rinduku sudah tak tertahan lagi padamu, Dinda." Magai. Ubalasi ro nak pantunna kepala kantor iro. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dari situ awal sebenarnya pembinaan kita semuanya adalah dari rumah tangga. Di situlah istri berkonsultasi dengan suami. Suami memberi pendapat pada istri, "Kegi matu ipassikola nanae?" "Dede ina." "Kegi matu selo matama ko sikola?" "Sanawiyah, dede ina." Karena kenapa? Di sanawiyah, di DDI, di NIA dan lain-lain sebagainya, bukan hanya memperoleh ilmu, tapi ada juga berkah yang didoakan oleh Al-Mukarram Anre Gurutta Haji Abdurrahman Ambo Dalle di saat malam Lailatul Qadar datang. Tega kilomita mappakkuro, Pak? Sehingga di mana-mana Di seluruh Indonesia ada Darud Dakwah wal Irsyad. Di mana-mana, insya Allah sampai di pusat ada Darud Dakwah wal Irsyad. Tegere, orang menghargai kita, Pak. Ya, ku ya upikkiriki aleku, makkeda, saya ini Saparudin Latif dari desa yang terpencil. Ya, dengan pendidikan, kenapa orang sampai di pusat menghargai kita? Saya iwenni meni wengka lisu pole Jakarta, rapat Dewan Pembina Himpunan Ekonomi Bisnis Pesantren seluruh Indonesia. Karena saya diminta untuk menjadi Dewan Pembina di pusat, kerjasama dengan Bank Indonesia. Ya, ya kulettuki kuro de nisseng, engka nana upaccoe sidi. Karena dia acaranya lain, abani ko hotel, ku naseng la ilaha illallah, Pak, hotel ya. Maka ini masih kecil, biasa dua kali lipat kamarku dibanding dengan ini. Ya, napoda mettoki kamar yang termahal di Jakarta cari. Jaji ero purana nonre matinro Raja Salman wettunna engka, akkaduana monro mabbenni koro ya. Nakku iya lo mpajai de ullei. Tapi karena apa na? Barakka'na parillo doanna anre gurutta. Ibu? Ibu? Mau kita anak juga kena doanya gurutta? Elo toki male barakka'na anre gurutta lokko anata? Insya Allah mau? Jangan keluarkan anak kita dari DDI. Mari masuk, insya Allah. Tanda-tandanna alena gurutta, Doktor Ali Abdurrahim. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji Nabitta membina keluarga dari rumah tangga. Saya mau ke hal lain. Ya, lokka lo hal lain. Paling tidak, Ibu, pekkogi carana wangkalingani denre assiddi-siddingenna. 7 juta natajeng, 14 juta pole, makkogaro. Kanja'na assiddi-siddingetta, taparrakai, Ibu. Untuk persatuan, khusus untuk warengnge koe. Makkeda Nabitta, "Kunu kal yadaini wala takunu kal ainain." Ancajiko pada sipa'na duae lima, aja' laloki nengka mancaji pada sipa'na duae mata. Dalam riwayat lain, engka rampe makkeda, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uzunain." Ancajiko pada sipa'na duae lima, aja' laloki nengka mancaji pada sipa'na duae duccili. Magi duccilie? Aja' tapalembai sipa'na. Namu boro kirie, de' tongka nicellengi ku kanangnge. Purani mita duccili sicellengi. Boroi kirie. Pole kanangnge jokka-jokka mita, te kalau lau tu lo, kalau cellengi olo kirie boro. De' gaga sicellengi apa kuro. Apa maknanya ini? Artinya, marenne'ni bali bolana, malasani bali bolana, magani bali bolana kasi monro mopi ku bolana, matinro, matinrona de' najampangi bolana, massipa' duccili itu tau-tau itu. Tidak ada perhatian pada tetangga. Insya Allah di Tete Aji tidak ada begini. Betul? Betul? Insya Allah. Pasanna Nabitta itu. Kemudian makkeda tania Nabitta, "La takunu kal ainain." Aja' lalo pappada sipa'na duae mata. Maga tosi matae, engka lasana matae ku kampokku, de' wisseng ku Tete Aji. Aku memang koso curita. Iyaro lasana matae ku Mangkoso, ku mapeddi i kirie, de'na manyameng ku de'na lette ku kanangnge. Apa ku mapeddi ni kirie, loni maccamming, makkeda kanangnge, "Ai, macella iya." Nappa makkeda ero mata kirinna Mangkoso, "Tajenni, pura matinro lette ri kotokko." Majjaji gangkanna lette lokkoe, loi masiji e massempajang siruntu Puang Imang, nappa lette ri topa Puang Imang. Jaji maderri de' nelo mita, de' gaga tolo mita, aja mita ka mapeddi matamu. Akkoro kampokku de' wisseng ku Tete Aji makkeda makkuto magaro matae. Ah? Makkuto magaro matae? Berarti pada-pada lasae. Mapeddi mata mappakuro, tabayangkan. Artinya apa? Alena mi lolongeng kasi nakennai musibah, nakennai aga. Nappa makkeda, "Iya, tajeng mulolongeng tomma tu matu." Heeh, masengngame apa kima ko makko tenna podo maladde ko matu iko. To massipa' mata itu. Nah, la takunu kal ainain. Aja' lalo tancaji pada sipa'na duae mata. Tapi aga naseng Nabitta, "Kunu kal yadaini." Ancajiko pada sipa'na duae lima. Maga limae, yakku makata i kirie, de' niundang datang menggarut. Iya to? Makata i kanangnge, kiri datang menggarut. Ku makata duai sikakka-kakkangngi. To, ulu makata ulu nakakkang. Natoddo i duri ajewe, tampil tangan mencabut duri, dilemparkan jauh, lalu kembali mengusap. Sabbara'ko, purani waddempereng. Lennye'ni dorie, begitu bagusnya tangan. Makanya tu limae, lima jarinya. Coba deh. Tapessuka limata. Lima to maka jarina limata. Ibu, siapa tahu engka pitu. Lima moga jarina limata. Kenapa lima? Karena di masyarakat ada lima elemen masyarakat. Nulle biasa tangkalinga. Nomor sidi, ibu jari. Aga ibu jari? Tokoh masyarakat. Orang tua yang dituakan. Orang tua yang dituakan. Engka tu tau malampe umuru'na lettu para 70, 80 taung, tapi tania to matoa. Tometta monro lino. Tomatoa yang dituakan ini, ibu jari. Kemudian yang kedua, cerdik cendekiawan, ahli agama, ahli hukum, ahli budaya, ahli pendidikan, ahli apa, tunjukkan menurut keahlianmu. Kemudian yang ketiga, yang paling tinggi posisinya adalah pemerintah. Magi namonri tengnga ya pemerintah? Karena pemerintah, kapan ada hujan bernaung, ada panas berteduh. Iyaro? Makanya monri tengnga paling tinggi posisinya, dia pemegang payung. Jadi kapan serong ke kiri bukan pemerintah, serong ke kanan bukan pemerintah, kecuali atas kebaikan dan kebenaran. Kemudian jari manis, lambang orang kaya. Makanya iya toli makkatenni mappake ciccing e. Iyaro biasa ibu e wita nakkulle ku toko e, cincinnya toke, pasti napattama ku jari manisna. De'pa nengka uruntu ibu-ibu nacoba ciccing e, indo jarinna napatamai. Kenapa? Lambang orang kaya. Jari kelingking adalah lambang masyarakat biasa. Narekko engka maneng iye maggakkatenni e, coba deh, semua menyatu dengan baik. Ada masyarakat kecil, ada cerdik, apa namanya, orang kaya, ada pemerintah, ikut juga cerdik cendekiawan, didukung oleh tokoh masyarakat. Yakko makkatenniki bangkung, polo pi ajue naleppo pakkatennita. Tapi coba lepaskan satu. Coba gere alai siddi, pesui tokoh masyarakat e matoa toni. Abbettani bangkung pake de'gaga mammenre indo jarita bakko. Atau keluarkan orang pintar, macca bami maccarita. Abbettani, bisa nggak? Atau keluarkan pemerintah. Aja nupa molli pemerintah, toli mattulek keseddemi kungkai. Jangan, tidak bisa. Orang kaya, jangan keluarkan. Atau ke masyarakat kecil. Aja nupa cuero masyarakat gede toni semakadaga. Coba-coba keluarkan masyarakat kecil. Coba, di antara kelimanya ini tidak boleh ada saling pandang enteng antara satu dengan yang lainnya. Aja akka mancaji tokoh masyarakat ki, mancaji orang cerdas ki, mancaji pemerintah ki, mancaji to sogi ki, lalu pandang enteng masyarakat kecil, minta tolong aja lalo tapandang entengi masyarakat biccu e. Sekali lagi, aja lalo tapandang entengi masyarakat biccu e. Mega ladde wedding najama masyarakat biccu e, de naulle jamai laingnge. Contoh, makate i duccili e, makkeda masyarakat biccu e, onro ko saling mattajeng, naiya mitai, aga maddoca ko ri laleng. Coba gere, sure gere soro tama tokoh masyarakat e, naulle ga tembus. Nah, to macca e, pemerintah e, naulle tembus tama i laleng. Masyarakat kecil yang akan menyelesaikan persoalan itu. Tete gere. Nappa itu lima e, Pak, Ibu, naisseng alena. Mega to tu tau de naisseng alena, tania alena ketua, lo to pada ketua e. Ibu, tania alena aga senna pemimpin ku rumah tangga e, alena to lo mancaji pemimpin ku rumah tangga e. De naisseng alena itu. Tu makkuero. De naisseng alena, tapi lima naisseng alena. Kiri tau diri, kanan tau diri. Padahal tugas berbeda 180 derajat. Tugasna kanangnge esso-esso lo yase. Setiap hari yang enak-enak, yang bagus-bagus, tello, aga, anre, manu, semua kanan. Uang, hadiah, semua kanan. Tugasnya kiri ke bawah setiap hari. Magi ta macam. Engka ga kananna tu ko esso-esso lo yawai. Ke bawah setiap hari, yang jorok-jorok, yang busuk-busuk, yang tidak bagus, semua kanan kiri. Tapi pernahkah kiri angkat protes dan demonstrasi untuk menurunkan kanan dari tahtanya? Ya, tidak. Malah membantu. Kalau kupunya kekuatan, kamu tidak mampu, kamu undang atau tak usah kau panggil saya. Saya akan bantu. Narekko makkai panteng, na de naulle, langsung kiri lompat. Ayo, saudara, kita sama-sama. Mage, marakkai panteng kiri e, maka kanan juga. Ayo, saya bantu kamu. Bayangkan kalau sinergi antara pemerintah, masyarakat, dan ulama, dan lain sebagainya. Bersinergi seperti tangan, saling membantu antara satu dengan yang lainnya. Maka insya Allah tidak ada persoalan guru di sini tidak terima gaji. Dan yang lebih utama, Pak, tabageng memeng ni onna kartuta. De gaga de nala kartu kue. Insya Allah. Ibu, Ibu, tega tapoji? Iburengi bola ku lino atau iburengi bola ku suruga? Kalau ada orang misalkan elo miburengi, tega tapoji? Mibuki bola ku lino atau mibuki bola ku suruga? Ah, ulangi, nigi-nigi maloppo saddana, semoga dicatat oleh malaikat. Tega tapoji, mibbu bola ku lino atau mibbu bola ku suruga? Ah, tabagengenni matu elo mana bola suruga. Jadi laku matu kartu ya. Jangan khawatir, jangan pikir-pikir, tergantung kita berapa besarnya dan lain sebagainya. Yang jelasnya ketika kita minta buku itu nanti, isi setiap bulan nanti itu, bola suruga tu taibbu. Mau? Mau? Mana biccu saddanna ro? Mau? Mau, alhamdulillah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaji tabe. Iyaro limae naisseng alena. De nengka naprotes. Tai bayangkan. Jadi, de naulle kanangnge, kiri datang membantu tanpa diundang. De naulle kirie, kanan datang membantu tanpa diundang. Kemudian, narekko engka dalle'na limae, engka dalle'na punnana lima, elo'i melli arloji, elo'i melli jam tangan, tangan kanan ambil uang, tangan kanan simpan di kantong, tangan kanan pergi ke memilih jam tangan mana yang baru dipakai, yang dibeli. Jam tangan kanan yang ambil, tangan kanan yang bayar. Sesampai di rumah, diikhlaskan di kiri pakai. Pakai bo iko, iko manrasa-rasa ladde tu toli lo yawa, toli, coba bayangkan seperti begitu. Artinya apa? Semua pembangunan mengarah kepada masyarakat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir sekali saya sampaikan kepada kita, Ibu, sebagai oleh-oleh, anakta, Ibu, anakta, taparakai, bare kuammengi napanyameng-nyameng. Naello doangengi anakta. Eloki lo doangeng ko anakta? Mau? Mau didoakan sama anak? Bapak, mau? Eloki? Tapadecengi anakta. Iya. Makkukue eloka tawarkangi. Satu dipilih dari dua doa yang saya mau kasih, jadi siddimi warengi. Eloki anakta cerdas, atau eloki iyaro anakta maloppoena, nabetta makkukue namawatang yatoro, eloki parilo doanna atau bagaimana? Mana? Ah, yang sudah besar yang tidak bisa diatur untuk kembali. Biasa tu untuk makkoro mawatang anakku biasa. De nasempajang kasi, mawatang isuro, pabbattuani, mawagan dan lain sebagainya. Nanti dia akan menggiring kita ke neraka. Padecengi ku millo doangngi, Ibu, Bapak, tello doangngi anakta, parillo doanna tomatoae natarima Puang Allah Ta'ala, ku mello doang tongeng-tongengi ku anakna. Coba gere, eloki padecengi anakta, pernahkah kita menenangkan air mata di saat berdoa? Eh, Puang, anakku, Puang, kasi. De usalama, Puang, ko de tapattuju lalengi anakku, Puang. Bimbinglah dia ke jalan yang Kamu ridai, ya Allah. Setiap hari, setiap malam kita doakan seperti begitu. Pernah? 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 Berapa kali? Ibu, tapi betta mopi? Engka ga anakna betta koe? Ka anakna betta mawatang yatoro? Ada? Ada yang sudah dewasa? Oh, de magaga? Ya, ko de magaga. De magaga, Pak? Ya, ku engka loka marengi parillo doanna. Engka? Ada? Ada, Bu? Yakku engka anak-anakta betta mawatang yatoro, de'na nelo mangkalinga baca, de'na nelo monro bola, loi bola, lomi bawa cemme, lomi dio, lomi maga senna manre, purai manre lisuni, magai tangnga benni, lettu subuh pi nengka si lisu, cemme, dio, maga dan lain sebagainya, nappa lisu. Iyatu anak-anak enak mappakkiro nakennani tu pepatah. Makkeda jalan-jalan sepanjang jalan, singgah menyinggah di pagar orang, pura-pura cari anak ayam, ekor mata di anak orang. Yakko engka anak-anak betta mappakkuro, tabe, siddi pabburana. Siddi pabburana. Agero, panrei apang. Tapakkuro nakkote narenga tawero. Ya. Jaji onna denre ya. Upodangi aga senna Ustaz Ali, alena tiwi kalokoe. Paleppang yolo kuro aga senna pabbalu apangnge, katu bacaan makkeda Haji Baya. Leppa nasui, tana napakiwita kaya metta tongeng tu. Metta tongeng nasedde pa biccu mopi seddi balu-balu ko kue tongkale ettana. Narenni roti, makan sama dengan roti yang dimakan tadi sini. Senne lo ke siaga, naseng. Ajana tahu aja, katu apangnge ala toki apang katoru. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, barakkana. Biasa ku pole ka mammaulu paleppangnge tello tattellu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko eloki engka anakta betta, panrei apang. Tapi aja tolo pasae melliangi apang. Tania ero. Magi na macawa bapak ero? Engka seddi wangkalinga makkeda apa ngaga. Sianrupa apa ku Tete Aji, Pak? Lo tabe, Pak Ustaz, Guru ta Dokter. Sianrupa apa ku Tete Aji? Apa engka makkeda apa ngaga? Jadi berarti engka apa laingnge. Ah? Narekko anakta tiai talinga, ipauangngi, ipangajari, na de nelo talinga, de nelo suju, de nelo massempajang, de nelo mangkalinga baca tomatoa, alena elo matoro tomatoanna, de nalena elo yatoro, panre apang. Magi na apang? Iyatu apangnge beppa pasawe decengnge. Cedde mi bua mancaji mega jajinna. Betul? Betul? De'gaga tau betta, de'gaga decenna. Iyanaro yello doangang, mamudah-mudahan sawe deceng engkae ri laleng atinna anakku pada sawena apangnge. Betul? Tapi aja tolo melli ku pasae. Idi mibbui atau tassuro mibbui tauwe narekko de tessengi di mibbu apang. Tapi engka carana, massempajang pa tauwe duang rakang. Massempajang hajjaki duang rakang, tangkalingai. Massempajang hajjaki duang rakang. Puraki massempajang hajja duang rakang, passadiaki wae sebelumna massempajang. Wae sicere, siteko, imonri. Akorang kiolota. Tabe tadampenga Al-Quran wae. Yakku purani massempajang, illo doanni. E Puang, tapabbarakkakianga aya'ta. Engka aya ibaca ku Korangnge. E Puang, tapabbarakkakianga aya'ta. Pataggilingengnga atinna anakku ri laleng tapurioe. Oke, sudah hafal? E Puang, tapabbarakkakianga aya'ta, pataggilingengnga atinna anakku ri laleng tapurioe. Purairo tabukkai akorangnge, nappa tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Pura tabaca, jappi waewe. Oh, pura tabaca, jappi waewe. Pura tabaca, tajappi waewe. Iyanaro waewe matu ipake mallama apang. Engkana seddi makkeda, "Apa tongeng pole?" Ah, memang apa ngaga idi tapikkiriki. Iyanaro waewe ipake mallama apang. Barakka'na ero aya'e pariloangnge denre, iyanaro pataggilingngi atinna ana'ta lao ri laleng decengnge. Jadi mappakkuro kapang. Magi taseng? Makkeda ka bacani, ku purani tabaca selesai ni. Oh, eloki pawang ayana. Oh, eloki pawang ayana. Tellu aya ya. Tapi isemmi lo teppu apa de to mata cerai. Yakko eloki maccera, insya Allah upawangi nak barakka lo ri wija-wijata, insya Allah. Magi eloki maccera kira-kira? Eloki maccera? Yakko de telo maccera, sekian, wassalamualaikum. Eloki maccera to de? Eloki maccera to de? Engka makkutana, aga paccerana? Makkuro? Eloki aga paccerana? Kartu DDI. Oke, sepakat? Ngambil kartu DDI? Insya Allah kartu DDI takkatenni maneng, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala parillo doata. Ayatna, surana, surah Al-Maidah. Ayat 90, 91, 92. Saya ulangi, Al-Maidah 90, 91, 92. Iyanaro ibaca wekka 70. Wekka 70 ibaca. Aja taragu, Pak, wekka 70 de nagenna sijang daripada anakta napanrasa-rasaki 100 sona. Ya, wekka 70 baca setiap sampai japi waewe, setiap sampai japi waewe. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan dan seterusnya. Insya Allah, yakku tabacangngero tebbu apang, tapanrengngi anakta, tebburengngi wekka dua, wekka tellu. Lihat perkembangannya nanti anak ini. Sedikit demi sedikit akan kembali ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka'na aya'na Puang Allah Ta'ala. Tello madeceng, nasaba magai engkaki elo maka maga senna elo mancaji donasi ri lalenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Darud Dakwah wal Irsyad bukan pada dasarnya siapa yang mendirikan adalah Allah. Puraka siruntu langsung Gurutta Muadalle napauang, makkeda itu dede'i sebenarna Puang Allah Ta'ala tu patettongi, tania iya. Jadi nigi-nigi bantu dede'i berarti Puang Allah Ta'ala nabantu, nigi-nigi bantu Puang Allah Ta'ala lebbi ega pabantuanna Puang Allah Ta'ala lao ridi. Hadirin yang berbahagia, makkoro kapang narapi urampengi ilalenna wettu mabbarakkaewe. Tapalani denre surah aga? Ayat. Jadi patami Bu Afang. Ada makkeda bapak nasa ya ibu no, wanre to ya. Ayo, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, yakku millo doangi, tapangngolo ya titta. Di situlah kesalahan kita selama ini. Yakku millo doangi idi, laitte tingerang, laitte taga. Tapangngolo ya titta, mamuare natarima madeceng Puang Allah Ta'ala parillo doatta. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka antallah, la ilaha illa antal wahidul ahadus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara. Warhamhum kama rabbawna sigara. Warhamhum kama rabbawna sigara. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita kembali kirimkan Al-Fatihah kepada seluruh yang pernah berjasa di Darud Dakwah wal Irsyad. Teristimewa kepada Al-Mukarram Anggere Gurutta Haji Abdurrahman Modalle dan semua masyarakat yang pernah terlibat di Darud Dakwah wal Irsyad dan bukan masyarakat di sini, khususnya di TT Haji ini, bersama dengan kedua orang tua kita masing-masing. Al-Fatihah.